Dan necis sebelum kita pergi makan. Gimana ya geger dunia ikan. Kode sekalian apa masak dulu. Nah itu boleh ini Langsung di sini dia mandar terus godot taksi yang gue bisa suruh bayar 4.000. 1, 2, 3, 4 entek kan satu terus melasek lu. kan menang tuh maksudnya de iki ojo. Oke, saiki ya Allah. Mata retulur kura saiki wis ana tilit-tilan jembut ngene iki. Ya Allah. sudah butuh kenean. Eski anu samping AirPods. Oke, apa jenenge, Mas? Dari apa? Larang banget. Oh, cari sempak buat ini ya. Diam. Mas. Nyari kilo. Maaf. Maaf. Halo my friends, jadi hari ini kita lagi menguras sama ya kayak di Mesir. Saya keluar humble. Ngomong di cacing muler. Mas pada makar po? Burung tanamian. Doa nak apa? Kok nyatot? Maaf. Akhirnya beneran tak biro. Apa nih Aki ya? Kayak gimana? Iya. 7.500.000. Itu 25 berarti. Enggak. 7.501 rupiah. Paham gak sih? Enggak. Ih kok kotor-kotoran kayak gini ya, kayak enggak. Aduh ya ampun, oh my god. Aku tuh enggak suka lo kotor-kotoran kayak gini. Tuh, yang bersih ya. Kayak mau. Enggak geramang enggak. Yang ini ndar penawakmu nang kene punya sesuatu yang aku mas delok apik lucu. Enggak beti aku. Kan ketemu dani aku sih. Dan gue lek nang kene lek wis dadi den ben ana sesuatu yang kamu banggakan kalau Nder. Oh, gini kok. Aku melu nih lagi kok rame. Makar apa kak yo? Halo guys, kita lagi mau ke sebuah destinasi. Halo. Hai.
Gak cok. Lihat dulu. Ya nanti tunggu saja kita mau kemana. Ya, yuk. Pokoknya nanti kita bakal refresh. Oke, orang bocah kak. Nanda. Etil. Yo kak lah giling sopo? Kak ngerti. Rame bu? Pas kayaknya sepi enak banget Ender. Syahdu. Sumber. Jadi ini tuh mata air. Jadi di sini yang menghidupi warga-warga desa. Tapi itu seperti itu Pak, maaf. Itu ini warga desa lebih 300 ya. Dipancing bareng kan? Dipancing kan ada ikan apa gitu loh. Ikan sapu-sapu kalau nggak salah. Ikan bersih-bersih. Menengah orangnya. Cok kebetising aku. Pening ya Kak. Gitu. Cuma tak ini kan. Nah ini tuh bisa dibuka ini sebut kiri. Lah orang tadi sepi kok enak banget. Mas mana orangmu aku tahu deh. Saya tuh gimana ya? Iya ya. Aku pasti nganu nangokan dulu Kak. Iya lu kan putri tuh ya. Cinta Luna lah. Thank you. Kuning ya? Kuning ya? Iya. Kok kotor gak gitu? Masih Kak? Jadi ini tuh enggak bakal kotor. Kalau airnya ngalir terus ulomu ah. Kono lo. Jangan. Kuyalah tubuh, kuyalah rasa. Oh, anu sak lihat di dekat-dekat area sini. Ada rasa bentuk ini ya. Yo lah amen jekur sik gak apa-apa. Jekur amen utuh kok. Ora usah. Lecet. Kelonoan wae. Maune? Yo coba Iki muni udah legit tuh. Yo kan biasanya orang-orang di sini kayak gitu. Oh ya masuk. Enggak lah mau wedok mosok. Aku ki menjelma sebagai siluman. Olah rasa. Yes. Nandi, Ari gorong mlebu. Halo. Pandar. Coba sini. Pandar coba sini, Dor. Hap. Lagi kena nek Ari lho. Lho rek teles. Lho rek. Oh pikir rek.
Oh, sih. Kai sorry iku. Tapi ki sumbernya tekan kene sih iso. Apa? Ini dek. Bingung kalau mana tapi nanti gak bawa. Cik. Halo. Halo. Tuh ada penjual. Ya. Kok beda tempat? Ini tempat yang kemarin. Kenapa? Lebih endul. Ya. Maaf. Ya ketagihan tuh. Halo guys, sekarang kita lagi ada di Alun Batu. Bisa diem. Pacaran ya? Maaf ya kak. Sumpah ini antri. Aku feeling jaketnya hari ini juga jaket. 네, pacar cabangnya warga seneng banget. Besok jangan nunggu ya. Bukan dukung. Halo guys, jadi sekarang kita lagi di alun-alun Batu. Ini kita tadi habis ngomongin siapa? Susu. Audrey. Tanpa masalah. Jadi nanti Audrey aku kasih linknya ini. Ternyata Koko juga. Jadi Koko itu juga menyimpan sesuatu, yaitu siapa kak? kondom anak Fakultas Kedokteran Hewan Universitas Brawijaya angkatan 2018. Oh, Lengkap Sekali. iya. Jadi kayak gitu. Jadi ini kita Pemadam kebakaran loh. Ning kene. Ada metu saiki ono kebakaran terus. Karena sana bencong. Ayo nek kebakaran cerak kene Ya biarin. Macet ya. Heeh.
Jadi itu kita lagi nungguin pos ketan Legend. Kita urutan keberapa? 170. 170 dari Sekarang sudah 150-an. 150-an. Oke. Jadi karena kita agak maaf. Gimana Audrey kok? Halo Audrey. Kan itu gimana? Halo Audrey. Enggak, maksudnya ada sesuatu enggak? Halo Audrey. Cukup ya. Audrey kalau pengen cepet ketemu sama Koko cepet kesini. Mending tuh kirim Audrey ya. Saya Audrey ke sini. Jadi kita mau ngasih kejutan sama Cika, ya kan? Audrey. Itu gua. Kayak iki lah ngapain aku nunggu. Lah ini kudu preman-preman. Gosipin. Apa? Elek. Neng warung apa sama ngantri. Bercuci nere. Maaf. Maaf toh Kak. Kan di sini Rika. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Ya Allah, seneng banget. Kok kayak beneran soalnya udah beda suaranya, suara anak-anak. Oke, selamat ulang tahun. Jangan lupa subscribe, komen, dan doang happy ya. Blog juga ya. Oke, sekarang kita lagi uklam-uklam neng batu, ya kan? Yoi. Utap, nang utap. Yo, utap. Halo guys, sekarang kita ada di Bukit Bintang Piungan. Sekarang kita lagi makan apa nih? Durian. Audrey. Maaf.